Hello friends, ong hai jotono ani YouTube channel go lamsogo tei jotono dibor kaham ge video viral no hai tini nailai phi nai ge puila sakang no o video no nai negradi. Nge friends ong norok nugui mangkhana o takhok ni tongmung ang o takhok no hunai kana de takhok nung bahai wa soya babeya nung bahai nini nok no la tokhrulang bo kesai kapla phala nini nok nam la nung takse de khasiya ko nung to saraya nam la tabo nung tabo abok te je sai to nini ma pa ase kosto khe charoi log roi to himani nung kisapha de wa soya tabok de nung nok tokhwani chukdro kho andas keroi pofu munui soya nama posu sini ada nge mi apron in video YouTube numani hai urpate phiuka khomulung Dukmali bazaro BJp bai Tipramotha party office ro bokhok lai urpatelai kha nge u video no norok nai negradi. Party office ro tokhru lai le tama manai tama labung ka party office ro tokhru lai le ama pal se mani ablem ta hai ro video ro nugo hai nu khesi party office tokhru lai ja nok tokhru lai ja nok hor lai ja rabat bagan hor lai ja hai ro mangsi tibrasani tongmung selai bai sidi amate hai tong tongla ke salsa komor thangnai hai si nge ta gaisa video hai nai pigradi tini sime ang challenge yo ek mas ni bising finish belai hai nai puilara IPF ni sigla ma tharna belai no sel khayo athro ni parak tini na protham bodi ni sime ang samane IPF ti bai BJP jeng thanjakai mudai khaya nango hnoi chini tiprasa netarono bang ko kaisa sani musungu chaya no khe chaya ma sanai oro kuno party ni against chotui kok saya joto party no ang khagi kok samaniya kanadi sarai ba ongplane wok baha paiui telangai horong khe sungui ka thongui chalaibu phoi aiui misil meeting o thanglang khlane boktika ro lailang khlane khoroksa borok no naisre laibai boni against of kok disai salaibu omone tawmo are nung misil meeting o boktika ro lang ka nung develop ni kok sadi fan ni kok sadi tamalaro khoroksa borono le naisre laibai le boni against of talangaile kok salaibo thansang ya phu thansa finishing nai phu pipe nai phu bo haya khai phu bo rangsa phu tiprasa ADC area chikon tetesi oro jaga o si khaglaibu haya salaibu bulailaibu toklailaibu amate hai tomung kha chis amate hai tomung rok sini sangsa tomung chikon sasa si ADC area bosi oro jaga si kok banglai tonglaibu tei tamai sanai ba neta hundi public ro khana de ang no kok thaisa sani musungu nirok please amate hai bulai tonglai rok party office rok tokrulai tumarong lai bote hai tong rono sari de haisi
bo hanya haise sakao blene dukhomaya khe anando chok chokhe asoi tongna public rokhe dukhomawoi buthar jago tokthar jago khe ma tongna omote hairono de nerok muso party khaine khaide kokuroi mungsangya abon taulai di tatolai de haise party jotono khaiu nge friends song asuk video no logrolia je nai tongnai chajakha ba chajaka chajakha ba chajaya bono sai lab kori nge tini ni video asuno next video ro haina hai kaham krungke malai pinai jotono hambai teklungka